Tuni in ah program kibawl in ah tua san ah kipatna thungen ding kigelh in ah a mi ki-at lo hi. Tawpna thungen ding kikoih in ah a mi min kigelh lo hi. A hang na thei uh hia? Siate li le nga kihopih in ah aw hong ciam loh manin ah kikoih ngam lo, kikoih thei lo. Pasian nasemte ngaihsut huai mahmah hi. Mosi in ah, Topa aw, hih mite mawhna na maisak zawh kei ding leh vantung minkhumna laibu sung pan ka min phiat in, ci-in ah a mipite itna tawh Mosi in Pasian kiang ci ngam. En i siate in bang hang i minam ning pai ngam lo, bang hang pai nuam lo? Makaite hoih lo lua maw, siam lo maw? A siam kei leh a siamte teel ding. Pasian nasemte in a minam, Mosi in tua zah in a minam it hi. Kumpinu Esther in kumpipa mai-ah a pai hun ahih leh a minam a itna tawh pai. Bang hanga Pasian nasem i siate tuni i minam ni hong pai nuam lo? Bang hang Khuado hong pai nuam lo? Bang hang ZIT deng pai lo? Siate hehpihna tawh Pasian kiangah na mite uh, na mite un hun a bawl ding ciang thungetsak ding min kikoih ngam lo. Joshua bangin, hiah om ing, Topa kei hong sawl in, hong ci ding in ah siate Pasian in hong hopihsak ding lunggulh hang. Hih pen i minam i it kei leh kuaman hong it lo ding. Tua ahih manin mailamah hun bawl nam ciang ko makai den ding hi kei ung. Ko pen a tham khat hi lel hi. Hun bawl diam ciangin ah i hun gelna program sungah kipatna thungen ding, minam a ding thungen ding, tawpna thungen ding min a om ziahziah tawntung ding in ah siate mimal kim Topa in hong hopih hen. Kei ka khasiat suak mahmah hi ve. Siate nih le thum kiho. Vai tua nei ing, vai tua nei ing. Tua manin ah i nih kum khat a i kimuh ni thum bekbek a om pen na ciamteh un. Zomi Nam Ni, ZIT Day, Khuado tua teng bekbek pen vai dang innkuan vai natna satna ahi kei nak leh siate in hehpihna tawh hih ni thupi teng ciamtehsak un la, ma pangkhawm ni. Zomi Innkuan i cih pen makaite hi lo. Mai kum ciang a dang teel ding hi hang. Makai khat peuhpeuh in hong vaihawm pen zui diamdiam ni. Khuasung khat i kituah zawh kei leh bang hangin Zogam bawl zo ding, bang hangin Zogam pal lun ding? Khuasung khat i kithutuah phot kul hi. Inn lamah i khua a kuamah i luang ciah kik lo ding, kivui kik lo hi hang. Khualam kipawlna, beh kipawlnate pen zang kei ni a ci hi keng, zang ni a hiang hi. I khua min, i khua kipawlna pen nambat khat in koih ni. Tua pen lunggulh huai sa ing. I khasiat luat ciangin ah, i mi i sa i it luat ciangin ah, i aw zong nem thei lo, zong nem zo lo hi mai hi. I makaipa aw khauh gamgam sia, lauhuai sia hong ci kei un. Ka aw ka khauh hang ka lungsim nem hi. In tua pen ka vei luat man hi. Zomi Innkuan in ah